Tahukah kalian burung apakah yang bisa berenang? Jadi begini teman-teman. Penguin adalah burung yang bisa berenang di dalam air. Ia menggunakan kedua sayapnya untuk mengayuh air. Ia tidak dapat terbang di udara karena sayapnya yang terlalu kecil, sehingga tidak dapat mengangkat tubuhnya yang berat. Oh, jadi begitu. Yang pernah lihat burung, jangan lupa like dan subscribe.